0103. Di sini saya akan menampilkan video tentang sebuah medikasi di apotek. Simak videonya baik-baik ya guys. Permisi. Iya Pak, selamat siang, bisa dibantu? Iya Ibu, saya ingin membelikan obat buat anak saya. Boleh Pak, keluhan anaknya kenapa Pak? Iya Ibu, anak saya batuk, pilek, sama demam udah 2 hari. Baik Pak, boleh ditunggu sebentar? Iya baik Ibu. Mohon maaf Pak, untuk anaknya usia berapa tahun ya? Anak saya usianya udah 5 tahun Bu. Boleh minta alamat rumah sama nomor HP-nya Pak? Jalan Sukapada, nomor 89, Cibenying Kidul. Nomor HP saya 087 766 977 138. Baik Pak, selain itu ada keluhan lain tidak? Tidak ada Ibu untuk saat ini. Maaf Pak, sebelumnya sudah dikasih obat apa? Sampai saat ini belum Bu. Baik Pak, obatnya saya siapkan terlebih dahulu. Mohon ditunggu dan mohon meminta waktunya untuk saya menjelaskan cara aturan pakai obatnya Pak. Iya baik Ibu. Baik Pak, ini obatnya saya berikan Huvagrip flu dan batuk sirup ya Pak. Obatnya diminum 3 kali sehari setelah makan 1 sendok takar atau setara dengan 5 mili ya Pak. Dan obatnya menyebabkan kantuk. Ibu, oh itu obatnya cuma satu aja ya? Iya Pak, satu obat ini bisa untuk 3 keluhan. Ada untuk demamnya, untuk batuknya, sama untuk alerginya atau pileknya Pak. Baik Bu, ini obatnya dikonsumsi untuk berapa hari ya? Ketika sudah tidak ada gejala, obatnya di stop aja Pak, nggak usah diminum lagi. Untuk harga obat ini berapa ya Bu ya? Untuk harganya 25.000 Pak. Ini Bu uangnya. Baik Pak, terima kasih. Selain mengkonsumsi obat tersebut, sebaiknya anaknya dianjurkan banyak minum air putih, istirahat yang cukup, dan makan makanan bergizi tinggi. Serta jika ada demam, dianjurkan untuk kompres dengan air hangat dan menghindari asap rokok terlebih dahulu ya Pak. Baik Bu, terima kasih banyak ya. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf apabila ada kesalahan dalam pembuatan video tersebut. Bye-bye.